Iyi ni radio BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41 no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Urukiko rukuru rwo mu mujyi wa Londres rwanzuye ko gahunda ya leta y'Ubwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda ikurikije amategeko. Mu Rwanda ho urukiko rukuru rwumvise ubujurire bw'ubushinjacyaha bwa Edward Bamporiki wahoze ari umunyamabanga wa leta ushinzwe umuco, ni nyuma yaho ahamijwe ibyaha bifitanye isano na ruswa. Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa yatorewe kuguma ku mwanya w'ubuyobozi bw'ishyaka riri ku butegetsi rya ANC. Tubafite n'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino. Muri uyu mwese ikaze muri aya makuru. Turi kuwa mbere tariki ya 19 z'ukwezi kwa 12. Ayo makuru yose ndetse n'ayandi ku buryo burambuye ni mukanya. Florentine Kwizera amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Umushikiranganje wa mbere w'u Hollande Mark Rutte yasavye imbabazi ku ruhara rw'ico gihugu rwo kugira abantu abacakara mu gihe c'ubukoroni, aho yavuze yuko cari icaha cahungabanije ubuzima bwa kiremwa muntu. Mwijambo yavugiye imbere y'abaserukiye ibihugu vyahoze bitegekwa n'Ubuholande mu gihe c'ubukoroni vyo mu turere twa Caraïbe na Amerika y'ubumanuko, yavuze yuko ubukoroni bwabangamiye ibitigiri bitovugwa by'abantu n'ubu bukiriko. Ariko igihe iri jambo ryashikirijwe caneguwe na bamwe bo mu turere twakoze ko n'ubukoroni bw'Ubuholande, aho bashaka yuko izi mbabazi zari gusabwa mu kwezi kw'indwi, aho bazoba bibuka isabukuru rigira 160 Ubuholande bufashe ingingo yo kureka abagurano babwo bakidegemvya. Ibihugu vyashize igikumu ku masezerano yo gushika mu 2030 bimaze gukingira ibice 30% by'amashamba n'amazi agize isi. Ayo masezerano yabonetse inyuma y'ibiganiro byatunganijwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ku binyabuzima vyabereye mu Montreal muri Canada, n'amasezerano abaye mu gihe ibinyabuzima bikomeza kubangamirwa n'ibikorwa vya kiremwa muntu. Aje kandi mu ntumbero yo guhagarika guhona kw'ibinyabuzima, ikoreshwa neza ry'ubutunzi bw'isi, hamwe rero no gukingira uburenganzira bw'abasangwa butaka. Imigwi y'abakingira ibidukikije barashima ayo masezerano, ariko hari abaserukiye ibihugu bimwe bimwe byo muri Afrika bari biyamirije yuko urwandiko rwayo rushigwako igikumu. Ahanini impari zadishingiye ku kumenya ingene ibikorwa byo gukingira ibinyabuzima mu bihugu bikene bizoheza bikaronswa uburyo. Umuyobozi w'ikigo ca Cambridge Institute ku burongozi burama, Elliot Whittington, yavuze yuko ayo masezerano afise akamaro kuko ibihugu vyagize ico vyemera kuzokora. There is still a long way to go. Let's not say that this has solved everything, because hacasigaye urugendo rurerure. Ntitwavuga ko ibi vyatoreye inyishu ibintu byose, kubera ubu none ibihugu byoba bigiye gushira mu ngiro ibyo vyiyemeje. Kuri ivyo rero ibihugu bitanga imiliyardi 25 z'amadolari gushika mu 2025 ku binyabuzima, bizoyongereza gushika ku miliyardi 30 mu 2030. Mwaragabanije kandi amahera yahora akoreshwa mu kubangamira ibidukikije gushika kuyaba miliyardi 500. Urumva sa yandi mahera agiye gutangwa no gufata amahera yakoreshwa mu konona ibidukikije ukavuga ntitwoyakoresha neza gusa. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yashitse muri Belarus mu biganiro na mugenzi we Alexander Lukashenko, mu gihe bikekwa yuko ashobora gutera Ukraine aciye muri Belarus nk'uko yabikoze harashize amezi 10. Kare umushikiranganje wo kwivuna abansi i Moscow yatangaje yuko ingabo z'Uburusiya zimaze gushika muri Belarus
kandi zatanguye imyimenyerezo yo kugerageza ibisa n'ibitero n'abategetsi ba Belarus bakaba bamaze kuvuga yuko ingabo zabo ziteguriye urugamba. Ariko umuvugizi wa Putin ari Moscow yavuze yuko ibivugwa yuko Uburusiya buriko buhatira Belarus kwindira mu ntambara ya Ukraine ari ibintu ataho bishingiye. Mw'ijoro ryakeye perezida wa Ukraine yavuze yuko kurinda umutekano w'imbibe z'igihugu ciwe ari igikorwa nyamukuru ashizeko umutima. Iyi mwumva ni BBC Gahuzamiryango. Itora kuri Twitter ryatangujwe n'umuyobozi nshingwabikorwa w'urwo rubuga hwaniro Elon Musk abaza nimba abarukoresha bifuza yuko ava kuri ubwo buyobozi, byerekana yuko benshi arabashigikiye yuko yohava. Ibitigiri hagati y'abamushigikiye n'abashaka yuko avaho byarutana ibice 15% muri iryo tora. We nyene yatanguje mu ijoro ryakeye aho yari yiyemereye yuko azoshiraho abatora bashize. Abakoresha Twitter bagera kuri miliyoni 18 nibo batoye. Bwana Musk amaze amayinga make atanguye kuyobora Twitter, ikiringo caranzwe n'ihungabana ry'urwo rubuga. Igisata c'ubuvuzi mu Bushinwa kiriko kirananirwa guhangana n'ubwinshi bw'abagwayi ba COVID-19, aho abategetsi batanguye gushira mu ngiro ingingo zimwe zimwe zishingiye ku bukene bw'abaganga n'imiti. Inkuru ya Celia Hatton mwishikirizwa na Yvette Kabatesi. Mu Bushinwa hose abayobozi baratanga ibitekerezo ku ngamba zitandukanye zo guhangana n'ubwiyongere bwa COVID mu gihugu. Kugeza ubu hari hamaze kurwara abantu bake ndetse bamwe ntibaranakingirwa. Umurwa mukuru wa Beijing ugiye kwihutisha gutumiza imiti ya COVID mu mahanga. Mu bindi bice by'igihugu inzu zigurisha imiti zirafungura amapake y'imiti igabanya ububabare ya ibuprofen n'indi nkayo kugira ngo zigende zigurisha mike ku bantu. Mu mujyi mu majyepfo wa Zhuhai abantu baragenerwa gusa ibinini 6 mu cyumweru. Ibitaro nabyo birihutira kongera gusubiza mu kazi abaganga amagana bari baragiye mu kiruhuko cy'izabukuru kugira ngo bazibe icyuho ndetse no kwihutisha ibikorwa byo gukingira. Abacamanza muri sentare ya hano Londres bashinze yuko umugambi wa leta y'Ubwongereza wo gutwara mu Rwanda abasaba ubuhungiro baje mu nzira zitemewe n'amategeko kugira ngo dosiye zabo zisuzumwe bari mu Rwanda ari umugambi ubahirije amategeko. Uwo mugambi werekeye kurungika mu Rwanda baharugwa mu bihumbi bindiye mu Bwongereza n'ubwato buto buto, ukaba waragwanijwe n'amashirahamwe y'abagira neza ayaharanira inyungu z'abakozi hamwe n'icemezo ca sentare y'ubumwe bwa Buraya ijejwe kubahiriza agateka kazi na muntu. Abashikiranganje b'Ubwongereza batanguye uwo mugambi mu kwezi kwa kane bavuga yuko uzotuma abimukira binjira mu gihugu bajabutse amazi agabura Ubwongereza n'igihugu c'Ubufaransa bateshwa bagata. Leta ivuga yuko igiye gutangura kurungika abo bimukira mu maguru masha. U Rwanda nago nyene rukaba rwakiriye neza iyo ngingo ya sentare, ruvuga yuko rwiteguye guha abo bimukira amahigwe mashasha. Abazokunguruza kuri iyi ngingo bazokumvirizwa mu kwezi kuza. Jacques. Urakoze Florentine Kwizera. Amakuru ku buryo burambuye reka tuyahere muri Afrika y'Epfo. Perezida w'icyo gihugu Cyril Ramaphosa yagumanye umwanya we ku buyobozi bw'ishyaka riri ku butegetsi rya ANC nyuma yo kuhatanira bikomeye n'uwahoze hari minisitiri we w'ubuzima Zweli Mukize. Abagabo bombi baravugwa mu bibazo bya ruswa ariko ntabwo bigeze na rimwe bashinjwa ibyaha bya ruswa mu rwego rw'amategeko. Ni inkuru ya Nomusamaseko mugezweho na Yvette Kabatesi. Ifaranga ry'amarandi rikoreshwa muri Afrika y'Epfo ryiyongereyeho agaciro 2% ugereranije n'idolari ry'abanyamerika nyuma y'intsinzi ya Perezida Ramaphosa. Yatsinze uwahoze ari minisitiri w'ubuzima Zweli Mukize amurusha amajwi 579 nyuma y'impera z'icyumweru zaranzwe n'ibikorwa bya politike ndetse n'icuruzwa ry'amafarashi. Akaruru k'ibyishimo n'indirimbo zishigikiye Bwana Ramaphosa byuzuye icyumba cyatangarizwagamo amajwi mu gihe abashigikiye uwo bari bahanganye bo bagaragaje akababaro. Ku muvandimwe Ramaphosa Cyril, igiteranyo cye n'amajwi 2,476.
ibyavuye mu matora bisobanura ko Bwana Ramaphosa afite icyizere cyinshi cyo kuyobora iryo shyaka kugeza mu matora rusange yo mu 2024 muri Afurika y'Epfo. Umwanya we wari washidikanyijweho kubera gukekwa guhishira iyibwa ry'amafaranga yabuze yarahishe mu nzu ye bwite. Intsinzi ya Ramaphosa isobanura ko agomba guhangana n'inshingano ziremereye zo guhuza ishyaka riri ku butegetsi ryacitsemo ibice mu buryo bukabije, kurwanya ubushomeri mu rubyiruko no guhangana n'ikibazo cy'ibura ry'umuriro gihoraho. Inkuru ya Nomsa Maseko. Tuve muri Afrika y'Epfo tujya mu burengerazuba bwa Afrika, muri Nigeria ho abantu batari munsi ya 20 bamaze guhitanwa n'ikiza gishya cya kolera muri bamwe mu batuye muri leta ya Cross River mu majyepfo y'icyo gihugu. Abategetsi baravuga ko abantu 30 bamaze kujyanwa mu bitaro. Amakuru haravuga ko iki kiza cyatewe no kwandura kwamwe mu masoko y'amazi akoreshwa na bamwe mu baturage. Ni inkuru ya Chris Okor mugezweho na Fenenga Kwaya. Abasinzikajwe n'iki kiza ni abahinzi bahatuye bakoresha amazi bavomye mu mariba. Umunyamabanga uhoraho mu bushikiranganje bw'ubuvuzi ukorera muri leta ya Cross River, Dogiteri Iwara yabwiye BBC yuko kuwa mbere abantu benshi barimo abana b'Ekureku bajyanywe mu bigo by'ubuvuzi huti kuko basanganywe icyo kiza cya kolera. Bwana Iwara yavuze yuko mu minsi 2 gusa ishize abantu bagera kuri 20 bamaze gupfa. Ubu rero leta ya Nigeria yoherejeyo abakora mu buvuzi barimo n'itsinda ry'abaganga bo muri Nigeria, abo mu ishami rya ONU ryita ku buzima OMS hamwe n'abo muri Red Cross kugira ngo barebe uko bahashya icyo kiza. Hari ibimenyetso bigaragaza yuko abahinzi batuye ku mupaka wa leta ya Ebonyi iri mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Nigeria bari guhangana n'ikibazo cyo kubona amazi meza yo kunywa hamwe ndetse n'ibindi bijyanye n'ubuzima bwiza. Inkuru ya Chris Ewoko. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango, madukurikira kandi kuri Kisoro FM mu majyepfo ya Uganda, abari mu Rwanda no mu Burundi murakurikira ano makuru ku mirongo ya shortwaves. BBC Gahuzamiryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Urukiko rukuru rwo mu mujyi wa Londres hano mu Bwongereza rwanzuye ko gahunda ya leta y'Ubwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda ikurikije amategeko. Ariko umwe mu bacamanza yavuze ko minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu agomba kongera gusuzuma ikibazo cy'abantu 8 basaba ubuhungiro cyagejejwe kuri urwo rukiko. Gahunda yo kohereza abimukira mu Rwanda yakozwe mu nkokora n'imiryango ifasha impunzi, amashyirahamwe y'abakozi n'icyemezo cy'urukiko rw'uburenganzira bukemwa muntu mu Burayi. Uyu mugambi watangajwe na leta y'Ubwongereza mu ntangiriro z'uyu mwaka ivuga ko ugamije guca intege abimukira bagerageza kwinjira mu Bwongereza bambutse inyanja ibuhuza n'Ubufaransa. Ni inkuru mugezweho na Prime Ndikumagenge. Nawo kwirengagiza ingene ari ikintu gikomeye ku mushikiranganje yajejwe intwaro yo hagati Suella Braverman n'uwo yasubiriye Priti Patel hamwe no ku mushikiranganje wa mbere Rishi Sunak kuba baronse intsinzi y'uyu munsi muri sentare nkuru, kuko kuri bo intsinzi y'uyu munsi ije korosha gusumba ko impera n'imperuka umugambi wabo uja mu bikorwa. Ariko reka tuvuge ibintu uko biri. Guhera uyu munsi hagiye kuba imanza nyinshi z'abunguruza, mbere zishobora no gushika muri sentare ntayinyuzwa, ibyo navyo bigashobora gufata igihe. Ariko ikirico nuko sentare nkuru abacamanza babiri harimwo n'uwo muri sentare isubiramwe imanza bavuze ko leta ifise ububasha bw'amategeko bwo kurungika mu Rwanda abarondera ubuhungiro. Uwahoze ari umushikiranganje w'intwaro yo hagati Priti Patel ari nawe yubatse uwo mugambi wo mu Rwanda yashimye ingingo ya sentare. Amashirahamwe y'abagira neza Care for Calais na Detention Action nabiri mu mashirahamwe yarwanije uwo mugambi mu mategeko avuga ko uteye kubiri nayo. Yavuze ko ababajwe n'ingingo ya sentare nkuru yaciye urubanza ivuga ko uwo mugambi udateye kubiri n'amategeko, amenyesha ko agiye kwiyumvira kunguruza. Detention Action yarahiye kurwanya umugambi ivuga ko uhutaza kandi ubabaza. Avuga ko uwo mugambi arakabirya, umushikiranganje w'uwajejwe intwaro yo hagati mu Bwongereza Suella Braverman yongeye gusubiramwo ivyo leta yagumye yemerera abantu ko uwo mugambi uzohagarika urudandazwa rw'inkozi z'ikibi zinjiza abantu mu kinyegero. Ariko Enver Solomon,
umukuru nshingwabikorwa w'ishyirahamwe Refugee Council yavuze ko ababajwe n'iyo ngingo ya sentare nkuru, avuga ko izokonona izina ry'Ubwongereza nk'igihugu giha agaciro uburenganzira bwa muntu. Tukiri ku makuru yekeranye n'imanza mu Rwanda, urukiko rukuru rwumvise ubujurire bw'ubushinjacyaha n'ubwa Edouard Bamporiki wahoze ari umunyamabanga wa leta ushinzwe umuco. Bamporiki yasabye urukiko ko yahanirwa icyaha kimwe cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, asaba ko igihano yari yarakatiwe kigabanywa kandi kigasubikwa. Mu kwezi kwa 9 k'uyu mwaka Bamporiki yakatiwe gufunga imyaka 4 n'ihazabu ya miliyoni 60, amaze guhamwa ibyaha ifitanye isano na ruswa no gukoresha umwanya afite mu nyungu ze bwite. Umunyamakuru wa BBC Yves Bucyana yakurikiranye urwo rubanza maze adutegurira inkuru ikurikira. Ari Edouard Bamporiki ari n'ubushinjacyaha, impande zombi zarajuriye kuko zitishimiye umwanzuro w'urukiko. Izo mpande zaje kuburana uyu munsi, habanza impaka zishingiye ku miterere y'ubujurire, ariko urukiko rwemeza ko baburana. Ubushinjacyaha buvuga ko Bamporiki ibyaha bikomeye aregwa yabyemeye, ahubwo ko yahanishijwe igihano gito, ndetse bakibaza impamvu urukiko rutategetse ko afungwa. Ni urubanza rugarukamo umuyobozi w'umujyi wa Kigali wungirije ushinzwe ibikorwa remezo n'imiturire Merari Mpabwanamaguru, uvugwaho kwakira ruswa ya miliyoni 5 ayihawe na Bamporiki ngo afashe gufungura uruganda rw'umucuruzi w'inshuti ye Norbert Gatera. Uruhande rwa Bamporiki rwatanze ingingo rusobanura ko ibyaha yarezwe nta shingiro bifite, kuko uruganda rwafunguwe mu gihe uwo muyobozi wungirije w'umujyi wa Kigali na Bamporiki bari bafunze. Mpabwanamaguru yaje kurekurwa nta cyaha arezwe. Abunganira Bamporiki kandi bavuga ko nta kimenyetso cyerekana ko yatse Gatera miliyoni 10 za ruswa, ngo kuko basanzwe ari inshuti kandi ko yayamuhaye amushimira. Bakavuga ko ibyo ashinjwa byo gufunguza umugore wa Gatera atari byo, kuko yafunguwe n'urukiko rubonye ko ari ngombwa ko arekurwa. Maître Vode Kayitana na Jean Baptiste Habyarimana bunganira Bamporiki bavuze ko ihazabu ya miliyoni 60 umukiriya wabo yaciwe ari nini bagereranyije n'ibyo amategeko ateganya. Bavuga ko itagombye kurenga miliyoni 30. Bavuze kandi ko imyitwarire y'umukiriya wabo y'ubunyangamugayo no kuba yarasabye imbabazi bikwiye gutuma igihano cye n'amande yaciwe bisubikwa, akabasha no gukomeza kwita ku mugore we urwaye bikomeye. Basabye urukiko kandi kumusigiraho icyaha kimwe cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, nubwo bagaragaza ko nta bimenyetso bifatika ubushinjacyaha bwagitangiye. Bamporiki nawe yavuze ko akomeje gutakamba kuko yakoze amakosa, akaba asaba imbabazi abanyarwanda na perezida w'igihugu. Ubushinjacyaha bwo bwavuze ko Bamporiki yemeye ibyaha kandi ko urukiko rusubitse igihano kuri we nta somo rwaba rutanze ku muryango nyarwanda no ku rubyiruko yarayoboye. Ubushinjacyaha bwavuze ko kuba umugore we arwaye atari impamvu ituma itegeko risubika igihano cy'uwo hamwe n'ibyaha. Urukiko rukuru rwavuze ko uru rubanza ruzasomwa tariki 16 z'ukwezi kwa mbere umwaka utaha. Yves Bucyana, BBC Gahuzamiryango i Kigali. Reka noneho tunyarukire mu Burundi, aho isosiyete Great Art Vision Group yatangije umushinga wo gutunganya umwanda uturuka ku bantu ugakoreshwa mu gufumbira imirima kandi mu buryo butabangamiye ubuzima bw'abantu. Mu minsi iri imbere uwo mwanda uzaba imari iyo sosiyete nitangira kuwakira ikawubyaza ifumbire. Nubwo bwose iyo sosiyete itaratangira kwakira uwo mwanda, hari abarundi batangiye kongera umusaruro w'ibihingwa babikesha ubuhanga bahawe n'iyo sosiyete. Mugenzi wanjye Florentine Kwizera avuganye na Nadine Ndabigengesere, umuyobozi wa Great Art Vision Group, yatangiye amusobanurira uko byakiriwe n'abaturage. Buru ahantu henshi tuwata amatarete yitwa amatarete konsane, aho hari amatarete atandukanya umwanda mukuru n'umwanda muto. Benshi abenegihugu bonga baramaze gutangura kubikoresha, benshi kandi baravuga n'umwimbu baro. Mwotubwira nkaho mumaze kubikora? Yego, nk'igitegari aho tumaze gukora, ariyo na projet twakoranye n'umufatanyabikorwa wacu mu Ruyigi n'ahantu hatandukanye tumaze kubikora. Murafise ibitigiri by'abamaze kurutangura gukoresha ubwo buryo bwanyu bakabivyaza umusaruro? Oya, nta biharo bifadika nobaha, mugabo ugiye kurabona yuko hariho ya resultat ziri paze kuri tera. Ariko namwe muba mubizi nimba ari mwe mushigikira abantu babikoresha, canke abantu baravyikorera ku giti cabo ntimubimenye? Oya, nk'abashoboye gusaba izo nyubako turabazi, imihani irenga 2000
ruguru aho nakubwiye hariyo n'izindi nyubako ziriko zirategurwa muri uyu mwaka zishika ku 4,000. Mudusigurira bimeze bite, abantu babikoresha gute? Mu nyubako turabanza tugatandukanya umwanda mukuru n'umwanda muto. Umwanda muto uraza ukagenda mu itanki yayo, n'umwanda mukuru ukaza ukagenda mu kinogo cyayo. Umunyota bagasuka kugira ngo umwanda mukuru wume uvemo y'amazi. Inyuma y'amezi hatandatu uwo mwanda uba waraciye umunyota wose, uragenda ukarima ugaca ukoresha rero umwavu. Nk'umuntu araheza akabika uwo mwanda umwanya ungana iki kugira ngo amenye yuko indwara zishobora kwandukira ziwuciyemo zitakihari? Amazirantoki umuntu yabika kuva ku gihe cy'amezi atandatu biba bimaze kuma byose byavuyemo n'amamikrobe yose. Umukoyo wowo uroroshe, nyuma y'amezi 2 ushobora kuwukoresha uko ushatse. Hariho ukuntu bayacira inzira mu ndimo, ukamenya distance uyashira kugira ngo agaruka agaburire imboga neza. Kuvuze yuko umuntu ategezwa gucira inzira uwo mwanda nk'abantu bafise ubwiherero mu nzu, ivyo bintu bo bikora? Oya, ivyo ntibikunda kuko hirya twari ntizijamwo amazi. Ko mwatubwiye ko mutararonka uburyo bwo kwegeranya bene iyo myanda, ariko tukaba tuzi ko nko mu bisagara hariho ahantu ihurira kandi mbere bihora bigorana, ugasanga haranuzura hadiriya nzira za Buterere za hehe. Ntivyoroshe kugira ngo mushobore kuyifata, mwebwe mufise ubushobozi bwo kuyihingura mu ikoresha. Umugambi nk'uwo ubu ukeneye ikibanza kinini bwite mwiherereye, kandi ibibanza ubu bihari ni ibibanza bitari by'abantu. Naho twari twasavye yuko boduha natwe ikibanza kugira ngo bize birashikirayo dushobore kubihingura. None hari nyinshi muraronka? Turizeye yuko vuba cyane bizokunda, kandi leta iriko ibishiramo inguvu cyane kugira ngo hashobore kuba ico kintu cyo biri mu biteye ingorane mu gihugu no ku isi yose. Mu kiganiro nacyo kuri wa kabiri twabateguriye, telefone yanjye nari narayikomeyeho nk'urwibutso rwose rw'umukunzi wanjye Jack, ariko none unyishyize ku isoko man, nyishyize ku isoko. Iragurishwa rwose, nshakira wigura rwose, ahubwo wenda nabona icyo nge n'itiki mvana Nyarurembo nkigendera nkavanga. Urave naho ugeze se wamwenewe ko ari iwanyu, kwavukiye Nyarurembo ukaba ariho ukurira, urashaka kuhava werekeza hehe? Ni 12:45 kuri BBC. Tumuzaciko rero nunana rwejo BBC Gahuzamiryango. Buno ni umwanya w'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino. Uyu munsi mwateguriwe na Yves Bucyane. Imikino kuri BBC Gahuzamiryango. Mwiriwe neza nshuti za BBC, kaze muri iki kiganiro cyacu cy'imikino. Duhere mu gihugu cya Qatar. Haraye hashojwe imikino y'igikombe cy'isi cyegukanywe na Argentine icyambuye Ubufaransa kuko aribwo bwari bufite igikombe giheruka. Nkuko mubyumvise, abo ni abakunzi ba Lionel Messi bishimiraga intsinzi yo kwegukana igikombe cy'isi bari bamaze imyaka 36 bategereje. Rwaro rugamba benshi babonaga ko ari urwo bakinnyi babiri ba Paris Saint-Germain, Lionel Messi na Kylian Mbappe. Argentine yegukanye igikombe, ariko intsinzi irasa kuri bamwe ni ya Lionel Messi watangaje ko iki ari cyo gikombe cy'isi cya nyuma yitabiriye. Nyuma y'uyu mukino, ibitekerezo by'abakurikiye umukino byari bitandukanye, ariko benshi badahisha amarangamutima bafitiye Messi. Aba baganirira mugenzi wacu Yves Bucyana umukino ukirangira. Twatsinze Messi afanga Argentine. Nkunda Messi cyane. Nkunda Messi. Yego nako nashaka kubivuga byandenze, gusa Messi ni umuhanga, ni uwa mbere asi gukina. Afana Argentine nishimiye cyane, nishimiye kuba Messi atsinze. Ni by'ingenzi cyane. Wowe wari iyihe kipe? Napfanaga Ubufaransa. Babajwe n'ukuntu twakinnye neza tukaba dutsindiwe ku mapenaliti, ariko ye nta kundi niko mu kibuga bigenda. Kwegukana iki gikombe kandi hari abasanga byarangije impaka zahoragaho zo kumenya umukinnyi mwiza hagati ya Messi na Cristiano Ronaldo bahora bahanganye.
hari abasanga Messi ariwe wa mbere ibihe byose abandi bakaba bagomba kwishakamo abamukurikira. Uyu mukino w'igikombe cy'isi wari wagaragajwe nk'ugomba kandi guhanganisha Messi na Kylian Mbappe bakinana mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Byarangiye Messi ariwe wegukanye intsinzi ndetse anatoranywa nk'umukinnyi w'irushanwa ryose. Gusa Mbappe nawe yegukanye igihembo cy'umukinnyi watsinze ibitego byinshi 8 muri rusange, birimo 3 yatsinze ku mukino w'ejo. Umwanya wa gatatu wegukanywe na Croatia yatsinze Maroc ibitego 2-1. Maroc niyo yanditswe mu mateka ya Afurika nk'ikipe yashoboye kugera muri kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'isi ndetse ikanahungeta ibihangange. Mu Rwanda ho hakinwaga umunsi wa 14 warangiye ikipe ya Rayon Sport itakaje umwanya wa mbere nyuma yo gutsindwa na APRFC igitego 1-0. AS Kigali niyo yahise yifatira umwanya wa mbere n'amanota 30 mu gihe Rayon Sport ari ya kabiri n'amanota 28. APRFC yazamutse ku rutonde ku mwanya wa gatatu ifite amanota 27. Mu mukino wo gusiganwa ku magare impera z'icyumweru zaranzwe n'irushanwa ryiswe Gorilla Race ryabereye mu karere ka Musanze k'amajyaruguru y'igihugu. Mu bagabo Moise Mugisha ukinira ikipe ya Pro Touch yo muri Afurika y'Epfo niwe waryegukanye. Kilometero 105 zari zigize irushanwa yazirutse mu masaha 2 iminota 44 n'amasegonda 26. Yakurikiwe na Eric Muhoza wakerereweho amasegonda 18 mu gihe Jean-Claude Nzafashwa nayo we yarangije ku mwanya wa gatatu yakereweho amasegonda 28. Mu cyiciro cy'abagore Diane Ingabire niwe wegukanye iri rushanwa. Kilometero 87 aziruka mu masaha 2 iminota 18 n'amasegonda 13. Yakurikiwe na Valentine Nzayisenga ku mwanya wa kabiri ndetse na Saverine Nirere ku mwanya wa gatatu. Turabashimye inshuti mwawe mudukurikiye, mwakoze kuba hamwe natwe mu ijoro ryiza. Jye na Jean-Claude Mwambutsa. urakoze Jean-Claude Mwambutsa muri icyo kiganiro cy'urubuga rw'imikino. Ntabwo rero ari Yves Bucyana nk'uko nari nabivuze tugitangira icyo kiganiro. BBC Gahuzamiryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuzamiryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu washyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro vya BBC Gahuzamiryango kuri podcast. BBC Gahuzamiryango mu gusoza rero kanongere nsubize ijambo Florentine Kwizera tunyire mu murima cy'amakuru y'ingenzi avugwa hano muri BBC. No kubibutsa Jack yuko umushikiranganje wa mbere w'Ubuholande Mark Rutte yasabye imbabazi ku ruhara rw'igihugu c'Ubuholande mu kugira abantu abacakara mu gihe c'ubukoroni, aho yavuze yuko cari icaha cahungabanije ubuzima bwa kiremwa muntu. Ariko igihe catowe kugira ngo iri jambo rivugwe hari abo kitashimishije nako bo mu bihugu byahoze bikolonizwa n'Ubuholande, kuko bari bafise icifuzo yuko byotangwa mu kwezi kw'indwi igihe bazoba baramutse bibuka imyaka 160 Hollande ifashe ingingo yo kureka abagurano bayo bakidegemvya. Ibihugu byashize igikumu ku masezerano yo gushika muri 2030 bimaze gukingira ibice 30 by'amashamba n'amazi ari ku isi. Ayo masezerano akaba yabonetse nyuma y'ibiganiro vyariko bibera mu Montreal muri Canada. Inama yatunganijwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Hari bamwe urwandiko rw'aya masezerano rutashimishije cyane cyane bo mu bihugu bikene kuko rutatomora neza uko uburyo buzotangwa mu gukingira ibinyabuzima buzoheza bugatunganywa.
Urakoze Florentine Kwizera, nanjye nababwira ko perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa yongeye kuguma ku mwanya w'ubuyobozi bw'ishyaka riri ku butegetsi rya ANC nyuma yo guhatanira bikomeye uwo mwanya wahoze ari minisitiri w'ubuzima Zweli Mukize. Urukiko rukuru rwo mu Bwongereza hano i Londres rwanzuye ko gahunda ya leta y'Ubwongereza yo kohereza abimukira mu Rwanda ikurikije amategeko. Hano makuru yarahagarariwe na Prudence Ngiyumva, mwakoze cyane witamo BBC Gahuzamiryango. Amakuru yacu arakomeje ku rubuga rwacu rwa internet bbcgahuza.com. Mwakoze cyane witamo BBC, muramukira. Thank you.